Hola a todos y todas. Armish. Todavía esto no tenía que ver nada con Armish. Pero mis Armish, ¿cómo están? Bien, perdón por la mugrecita. Es que acabo de abrir un palito. Y acá no me trachito. Hoy le voy a hacer cómo poder resuscitar a slime. No mentira. Cómo poder ablandar esos slimes. Esto está abierto. Y también voy a estar mezclando mi colección de slime. Son muy poquitos porque no puedo comprar mucha plasticola. Por el motivo de que no tengo mucha plata. Así que... Y acá vamos a hacer donde mezclamos todos los slime. Acá van a ser mezclados. Acá. Bueno, vamos a empezar por esta cosa. Que está más dura. O sea, quiero que se parezca un asco, miren. Ay, le quería mostrar algo hermoso. Penita. Miren lo que tengo acá. Miren, hola. Saluda. No te subo a la cama. Quieto, quieto. Quieto que mamá tiene que ir. Ay, es muy cara. Bueno. Y ahora tenemos este slimes. Este no lo quiero ablandar porque quiero ver cómo se siente toda esa sensación. O sea, esto que les conté está muy duro, muy. Vamos a ver si mojándolo. Bueno, ya vamos a dejarlo así. ¿Vas a ir afuera? ¿Papá? No. Ese lo vamos a dejar. Por acá tenemos dos más, pero estos van a ir los últimos. Vamos a mostrar este. Mi amor, ¿qué pasa? Esto lo vamos. No te asustes, esto es mi campera. Que aparece en el video toro. Ay, perdón si les molesta, chicas. Ay, eso es muy lindo. Yo les voy a decir, todos estos slime que les estoy mostrando están hechos con plasticola transparente, plasticola blanca, es lo mismo. Esto es maicena y jabón ácido. Acá. Bueno, ya vamos a mezclar el segundo. Ay, chicos, esto está muy lindo. Vamos a hacer. Se mezcló un masacote con mi... Se quieren pelear. O sea, yo digo que no tenés esto. Porque o sea, ustedes van a ver esto negro, completamente negro, y esto súper blandito. Bandero. Me encanta mi casa. Ahora vamos a mostrar este último. Este no lo voy a hacer. Este sí a veces es muy duro. Me voy a romper. Se me voy a pegar esto. Todos los slime dije que teníamos plástico transparente, menos lo que este es de plástico a la blanca. Igual que otro que no, el otro que no quiero mezclar, pero lo tengo que mezclar. Producción lo mezclo. Ay, me estoy diciendo que sí, no quiero. No manches ya. Está duro. No se preocupen. Esto lo pone en un cacho en agua muy caliente, pero ojo, no se van a quemar. Lo ponen en agua caliente o en agua fría. Lo dejan así, o sea, metido dentro del agua unos 3 minutos. Después lo sacan y lo empiezan a amasar. O 3 segundos.
pero lentos. Y después también, o si no, la otra opción es ponerle crema. Bueno, no, okay. Ay, esto está quedando hermoso, o sea, me va a quedar todo el slime gris, lo sé. Hay unos que son crunchies, otros que son fluffy, jiggly. Para los que no saben lo que es jiggly, es un slime que está hecho con maicena. Así que todos son jigglies y muy crunchies. Por ejemplo, el primero que mezclamos era crunch. Ay, cuando no me dicen invitate, o sea, no saben, estos son muy codos. Sí, luego vamos a hacer todo, miren. Está muy cool, no lo quiero mezclar, pero bueno, vamos a hacer una lucha y a mezclar. Ay, chao, bebé. Ay, no, no quiero. Quiero, no. Tengo dos slimes que son iguales, pero estos son como más elastizados. O sea, este lo estoy haciendo por ustedes. Oh, shit. Vamos a sacar algo. Oh, my gosh. Yo quiero... Ay, no mames, miren esto. O sea, no. No, me pasé bastante. No está duro, que les conté. Yo sí por hacer. Ay, está muy como lindo, no está mal. Pero no me gusta porque le puse esas bolitas así. Para los que son fans de la Nutella, Nutella, diva hermosa, déjenme en los comentarios si quieren que haga un... así me fan de Nutella. Nutella. Oh, qué lindo.